Ces kuv xav kom cov xib hwb txawv teb chaws tuaj nyob thiab es txhawb thiaj txhawb tau nej sawv daws thiab. Es peb yeej nrhiav txhua txoj kev los txhawb peb cov Hmoob na. Rau peb cov Hmoob yuam kev los ntev ntev heev li na cov niam tsev na, yuam kev los ntev ntev heev, tsis ntseeg raws Vajtswv txoj lus na. Es cov xib hwb qhia YouTube tseem qhia, cov doctor los lawv tseem qhia tias, o, tsis cas pes raus ntsuj plig dawb huv li, rau qhov tias peb yug los peb twb muaj tus ntsuj plig ces tus ntawd twb peb tus lawm xwb, tsis raus. Yog tsis raus tus ntawd, tus ntawd txhua txhua tus puav leej muaj, tsis yog tus tsis ntseeg, tus tsis ntseeg los yeej muaj, tus ntseeg los yeej muaj ne. Yog hais li no puas yuav mus tau Vajtswv teb chaws? Hais no ces twb tsis yog li Tswv Yexus hais nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 3 li ne, thiab Yauhas tshooj 3 nqe 5 thiab nqe 6 li ne. Xij, nej pom los? Ces yog li no ces kuv tuaj qhia ces kuv xav qhia kom peb cov Hmoob tig rov qab los qhov tseeb rau Vajtswv txoj lus xwb. Vajtswv txoj lus thiaj yog qhov tseeb na. Ces nej mus mloog cov xib hwb lawv txawj lawv ntse ces lawv hais li ub li no ces lawv muab ntau nqi Vaj Lug Kub coj los pleev nej qhov muag, ua nram ntaub npog nej qhov muag ces nej tsis pom qhov tseeb ces peb txawm ntseeg Vajtswv txog hnub peb tuag los peb tseem mus dab teb thiab, nej xav li cas? Kuv tsis xav kom peb cov Hmoob mus dab teb, mus dua tub tuag teb lawm na. Nej puas paub na, twb tsis yog peb tus Vajtswv na, peb tus Vajtswv zoo kawg nkaus, tsis muaj ib tug Vajtswv li peb tus Vajtswv no li na, tsuas nws tib leeg xwb os. Tab sis nej puas paub, Ntxwj Nyug na yog tus phem kawg nkaus, Ntxwj Nyug tseem yuav 39 lo lus hais txog Ntxwj Nyug lub npe mas Ntxwj Nyug thiaj txais tus neeg mus rau dab teb thiab lauj. Nej mus nug cov taw kev me, cov neeg tuag lawv taw kev, cov txiv taw kev na me, lawv qhuab ke na me, lawv hais txog Ntxwj Nyug lub npe 39 zaus lauj. Nej ntseeg thiab tsis ntseeg nej mus nug me. Kuv yog ib tug kawm cov kev cai qub no kuv paub thiab lauj. Mas leej twg hais yuam kev, leej twg hais yuam kev ib los ib txwm ntawd mas tuag na, nej puas paub cov taw kev ntawd? Kuv caum cov no dab tsi? Taw kev no ces nej puas paub thaum tau mus txog ntua hauv pog yawg tsis hais no lauj. Yog koj qaib qua lawv qaib tsis teb ces lawv tsis yog koj pog koj yawg no ne. Yog koj qaib qua lawv qaib teb ces yog koj pog koj yawg. Koj pog koj yawg ces tsis yog tus ntsej luag ntxhiab muag luag ntxhi, yog tus ntsej dub muag doog no na. Yog koj pog koj yawg tsis nug koj los tseg nug koj tias leej twg xa koj tub tuag koj tuaj ces koj teb hais tias tus xa tub tuag kuv tuaj ces yog tus tes taw ntaj taw tuav hmuv, ntsej luag ntxuam muag luag khob tuaj nruab huab rov nruab cua, tuaj hnub no rov nag hmo, tuaj xyoo no rov tshaib ub no na. Mas nws mus dag rau pog yawg hauv tus puj tos nej puas paub lo lus tias ntsej, tsis yog tus ntsej luag ntxhiab luag muag luag ntxhi, tus ntsej dub muag doog txhais tias yus mus nyob hauv tub tuag teb txom txom nyem yus twb chim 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 npau taws los tseem muab yus xeeb ntxwv xa tuaj thiab no na. Ces koj tias koj yog leej twg? O, kuv yog koj tus xeeb ntxwv ntag. Tus twg xa koj tuaj? Txom nyem npaum li no lawm ces muab koj xa tuaj thiab ces npau taws ne, ces ntsej muag dub nciab los mas. Tus twg xa koj tuaj qhia seb no ces yog qhia ces, yog qhia tias o nws nyuam qhuav tuaj, tuaj nag hmo nyuam qhuav muaj hnub no ces pog yawg caum kab muab tua ntag ces tuag ntag ho. Mas txhob yuam kev lauj, taw kev yuam kev tuag tiag tiag lauj. Thaum nws hais tias o tes mas tuav ntaj taw tuav hmuv mas tuaj nruab huab rov nruab cua, ntsej luag ntxuam muag luag khob, mas tuaj hnub no rov nag hmo, tuaj xyoo no rov tshaib ub no mas yus pog yus yawg ntshai kiag lawm tias o heev tiag tiag lauj. Tes muaj kam tuav ntaj taw muaj kam tuav hmuv, tuaj nruab huab rov nruab cua cas tuaj tau hnub no rov nag hmo, tsis muaj tus tuaj tau li sas. Txawm yog Ntxwj Nyug los twb tuaj tsis tau li. Ua cas tuaj xyoo no rov tshaib ub los txhob mus caum, caum mas kawg tuag no ne. Ntshai thiab tsis ntshai mas tseem muab tus qaib na, mas muab tus qaib no roos tus taw kev no ntsuj thiab lauj, nej mus saib puas muaj mas. Yog tsis muaj ces nej tias xwb Vaj Pov dag no los mas. Ces muab tus qaib roos ntsuj mas los mas tseem muab lub hwj kais hliv dej mas muab kem kem tias ua dej dag kem thiab no, ntshai npaum li no lauj. Ntshai npaum no cas tseem xa cov Hmoob mus rau tub tuag teb npaum li ntawd thiab mas. Tseem nrov xyoob nrov ntoo nrov zeb nrov tsua los txhawm qhov dab teb kom yus los kom dab txhob taug kev tuaj thiab no ne. Peb twb paub li no cas peb xa peb cov neeg mus lawm cov kwv tij. Txhob vam lawv sab yeeg nqaij me me ntawd na, es muab yus cov Hmoob coj mus tsij rau hauv lub qhov tuag. Tu siab lauj cov kwv tij lauj. Kuv tsis hais lwm tus, kuv hais kuv kiag na. Yog Vajtswv tsis txib kuv ces kuv tseem ib tug niag taw kev ntag mas cov kwv tij. Vajtswv hloov kuv es peb cov neeg Hmoob txom nyem dhau ces thiaj hloov kuv, kuv los qhia qhov tseeb rau sawv daws kom sawv daws mus tau ntuj ceeb tsheej na. Es kom nej to taub qhov no na. Yog vim li cas kuv yuav hais li no? Yog vim li cas Vajtswv tso nws txoj lus los yug ua neeg yog Tswv Yexus los theej neeg ntiaj teb lub txhoj. Kuv piav ncaj ncaj rau nej na, mloog na. Vim Vajtswv tsim, Tswv Yexus yog tus tsim na. Lo lus tias Vajtswv no mas nws yog thiab, tab sis mas tus tsim yog Tswv Yexus, Neeg Leej Tub yog tus tsim, Vajtswv txoj lus tsim lawm. Vajtswv hais li cas tshwm li cas, hais yog lus, lus ces hais ces tshwm, ces Vajtswv txoj lus ces yog Tswv Yexus ntag na. Nej mus saib zoo zoo me, txoj lus hais li ntawd lawm. Mas thaum ntawd tsim peb noob neej, mas tsim Ntsuag Oo mas muab av luaj dag coj los puab txhais tau tias tsis yog av luaj dag li Hmoob hais lawm, cov pluas luaj pluas av no na, Meskas tias dusty no na, mas yog cov nyob tim nej thaum tshav tuaj yog los puv nra, nej cov qhov tsev kis nruab es pom cov ncho ncho no, cov ncho ncho ya li no, ncho ncho, nej cov qhov rais pom cov tes taw hnub tuaj ncho ncho. Vajtswv muab cov ntawd los tsim peb no na, cov ntawd los ntawm av los no na. Nej paub los? Zaum no nej paub tseeb tseeb los? Tsis yog dawb yog thooj av daj los puab koj kuv peb lawm. Muab cov dusty no coj los puab no lawm. Ces tsim tau Ntsuag Oo ces nws tshuab pa rau siav rau pa rau tus ntsuj plig rau Ntsuag Oo qhov ntswg, Ntsuag Oo thiaj ciaj los. Ua ntej nws yuav tsim Ntsuag Oo mas nws tsim tau txhua yam tsav tag, hnub rau nws thiaj tsim neeg ntiaj teb. Mas nws tsim mas thaum no nws tsim ces nws xav tsim kom muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv lawm ntag lauj no na. Ces peb neeg ntiaj teb nws tsim tau muaj tus yam ntxwv li Vajtswv, Vajtswv hlub heev os. Ces lub vaj Edees ntawd ces thaum nws tsim tau no ces nws ntsia Ntsuag Oo mus mus cas tej tsiaj txhu muaj txwj nkawm, Ntsuag Oo tsis muaj txwj nkawm no lauj. Nyob ib tug nyiag tus ntiv tes no ces Vajtswv hlub hlub ces Vajtswv tias, yog no mas boring dhau, nyob txom nyem siab dhau lawm, kuv yuav tsim ib tug yog poj niam los nrog nws ua khub no. Thiaj muab Ntsuag Oo dam ib tug tav no ua Ntsuag Oo tsaug zog ces dam ib tug tav ces foob lub qhov rov qab dhau no, Vajtswv txoj lus hais na. Ces thiaj los tsim rau Nkauj Iab ces rau siav rau pa tib yam li Ntsuag Oo, rau ntsuj plig rau qhov ntswg. Ces Nkauj Iab sawv los ces Ntsuag Oo sawv los. Vajtswv thiaj cab Nkauj Iab tes tias tus no nws yog poj niam, mas nws tsis muaj zog, mas koj yuav tsum hlub nws ib yam li koj hlub koj lub cev. Vajtswv ntuas li no lauj. Kev hlub tshwm no qhov no los ho, lam yog Valentine na. Nej pom los? Ces nws tig hlo hais rau Nkauj Iab tias, Nkauj Iab, tus no koj tus tswv. Vim li cas koj yuav tsum, yog koj tus tswv koj tsum hwm nws ib yam li koj hwm koj lub taub hau no lauj? Vim tias Nraug Oo, Nkauj Iab tsim tawm los Nraug Oo los na, ces Nraug Oo yog Nkauj Iab tus tswv no na, ces Nkauj Iab tsum hwm Nraug Oo ib yam li Nkauj Iab hwm Nkauj Iab lub taub hau no na, es kom nkawd sib hlub no na. Vajtswv thiaj tias txhua yam nej noj tau tag nrho kuv lub vaj Edees no na. Tab sis muaj ob tsob txiv no, muaj ib tsob nyob plawv vaj mas txhob noj. Tsob ntawd mas noj mas yuav txawj ploj txawj tuag na. Ces dab ntxwg nyoog los ntxias lauj. Vajtswv lawm ces dab ntxwg nyoog los ntxias, neb noj tsob no, tsob no mas noj mas neb ib yam li Vajtswv ntag na. Vajtswv dag neb xwb no ces tus yog kev txhaum yog poj niam ne. Kuv tsis thuam neb yog poj niam hauv no, tab sis kuv hais raws Vajtswv txoj lus na. Ces Nkauj Iab txawm mus de txawm noj ib lub tas ces txawm nqa ib lub rau Nraug Oo noj na. Ces thaum Nraug Oo tib nto tag nqa txog no caj pas no ces Vajtswv lo tam sim ntawd. Neb ua twg lawm ces nkawd paub txaj muag lauj, ces mus muab nplooj tsawb los thaiv chaw txaj muag lauj, khiav nkaum Vajtswv lauj, tab sis Vajtswv twb paub tas lawm. Ces tsam no ces txiv neej ces muaj lub niag pob yeeb loj loj no ces lub niag txiv toj txiv taug no daig hauv thiaj xeeb li ntawd no. Poj niam tsis tshua muaj, nej pom los? Ces tsam no ces Vajtswv thiaj foom tsis zoo hais tias yog vim cas neb noj, kuv twb hais tas neb noj. Ob, yog niag nab txwj nab laug hais kom wb noj, Ntxwj Nyoog na hais kom wb noj wb thiaj noj. Ces nws foom tias noob neej yuav tsuj koj kom koj taub hau tawg. Koj yuav mus tsis taus kev, koj tso koj lub plab, koj tsis muaj tes muaj taw, koj tso koj lub plab nrhiav av mus txog hnub kawg thiab koj yuav noj av mos xwb. Nej pom los? Foom rau nab li ntawd thiaj tig los foom rau Nraug Oo thiab Nkauj Iab nkawd tias, Nkauj Iab, koj yuav mob plab yug me nyuam. Koj yuav thaum mob mas koj mob kawg nkaus tab koj yug tas mas koj yuav tsis nco qab koj qhov kev mob. Tig los hais rau Nraug Oo tias, Nraug Oo, koj yuav khwv kom koj lub hws tawm koj thiaj tau noj. Ces twb muab kawg ntiab tawm hauv vaj Edees tawm lawm no na. Nej pom los? Mas Vajtswv hlub tus ntsuj plig, Vajtswv muab rhuav rau nkauj iab tej rau qhov ntswg ciaj sia ntawd na. Mas Hmoob peb tias Hmoob niam poob plig lawm. Dab hem Hmoob poob plig lam yog na. Tus plig ntawm koj thiab kuv yeej tsis poob ib sim neej li, thaum twg tus plig tawm ntawm peb ces peb tuag xwb na. Tus plig yog txoj sia na, nej paub los? Thaum koj tus plig no tawm ntawm yus lawm ces yus tuag xwb tiag. Ces Vajtswv hlub ces Vajtswv thiaj txib Tswv Yexus los. Vajtswv hlub hais nyob qhov twg? Nyob hauv Yauhas tshooj 3 nqe 6, Vajtswv tias, Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li thiaj txib nws tib leeg tub rau ntiaj teb los leej twg ntseeg leej tub tsis tuag tiam sis tau txoj sia ntev dhau ib txhis ne. Nej pom los? Ces thaum zoo li no, nws thiaj txib nws leej tub Tswv Yexus los vim rau qhov tias nws muab 675 txoj kev cai rau Mauxes coj, muab 282 txoj kev cai Mauxes coj, ntxiv 10 kev kev cai Vajtswv mus ntsib, Mauxes mus ntsib Vajtswv pem roob Xinais, es Vajtswv xaus ntiv tes sau rau ob daim txiag zeb rau Mauxes coj. Lawv coj tsis tau, lawv tuag tag tom roob moj sab qhua, lawv mus ntuj tawg tas lawm, lawv mus saum ntuj ceeb tsheej, nej paub los? Av tseem muab lawv nqos tod tas tau 14,000 tau tib hnub ntawd thiab xwb. Nej paub los? 53 leeg uas tsim tsa coj cov Yixalayees thiab coj tuag tag nrho rau lawv 14,000 leej ntawd. Mauxes coj lawv tawm tim thaj ces ntsis los 2 lab tus lawm, 2 million people. Nej pom los? Nej puas to taub? Yog li Vajtswv paub tias, o, neeg twb coj tsis tau txoj kev cai Vajtswv muab ces neeg thiaj tuag ces Vajtswv thiaj muab Vajtswv txoj lus yug ua neeg no, mus nyeem Vajtswv txoj lus mas. Es kom los qhia koj kuv peb kom peb coj li nws coj, hais ua li nws ua, ua raws li nws qhia ces peb yeej dim. Tsis li ntawd los txawm nws tuag nws twb mus rau ntuj ceeb tsheej, nws sawv rov qab los mus ntuj ceeb tsheej, nws rov qab ua ntsuj plig rov qab los qhia kom peb nco ntsoov ua li ntawd kom peb thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej, vim rau qhov Vajtswv khuv xim nws cov ntsuj plig uas nws muab rau neeg ntiaj teb no. Yog peb ntseeg peb ua ces thaum peb txoj sia tu nrho ces zoo li tshem kiag no xwb. Ces nws cev kiag tes, cov tim tswv cev tes los me tub los me ntxhais, peb mus ntuj ceeb tsheej ces koj tau lub hwj chim ci ntsa iab tau ces khaub ncaws dob tau lub mom kub ces koj tau txoj sia ntev ib txhis ya zog cov tim tswv mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Ces koj yog cov tseem nplej yuav mus rau lub txhab lawm na. Paub los? Yus txoj kev yus tsis txaus, yus tsis rau ntsuj plig tsis rau hluav taws, yus neej tsis niam hloov li ces tsis pub lub leej twg ces, o yog yus tuag ces txawm yog xib hwb los, ob niag dub dub los coj kiag ces cab ua quaj ntsuag qw rau puag sab hauv. Ces lwm hnub txog caij nyoog Tswv Yexus los ces mam muab cab tawm rov qab los txiav txim no, nej pom los? Muaj ib co tias, o, Vajtswv txoj lus tias yog lub ncauj ntseeg thiab lub siab lees tiag tiag ces hais tias muaj Tswv Yexus Khetos Naxales ces Vajtswv tsis rau txim, Vajtswv suav tias ncaj ncees. Koj ntseeg koj puas ua? Yog koj ntseeg koj ua ces koj dim thiab, tab sis koj tias ntseeg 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 no xwb koj tsis ua ces txhob nco qab, tsis tau li, txhob hnov qab kiag li. Tuag ces tas mus ntuj tawg xwb ho. Niaj hnub no Hmoob cov xib hwb ces mus ntuj tawg coob tiag tiag li ne. Nej cem kuv thuam kuv los nej cem nej li thuam nej na cov kwv tij. Tab sis qhov kuv tsis nyuaj siab rau qhov nej cem nej thuam kuv, tab sis kuv nyuaj siab rau peb cov Hmoob mus ntuj tawg coob dhau lawm. Kuv qhia ntau ntau zaus rau qhov no na. Peb Hmoob yog dab na. Kuv tsis tau thuam Hmoob kiag tab sis kuv yog Hmoob thiab ces kuv hais Hmoob no mas, ces nej txhob xav tias hais koj no, kuv hais kuv tus kheej rau nej thiab na. Rau qhov hais tias tos kuv tias peb Hmoob yog dab mas peb nyob los peb ua dab ne puas yog? Ua dab neeb, ua dab xwm kab, ua ntau yam ntau tsav mas cob tau dab tag nrho. Peb tus Vajtswv tus hlub peb cawm peb txhua hnub txhua hmo cas peb tsis ua nws tsaug na. Peb tus Tswv Yexus hlub peb tshaj plaws cas peb tsis ua nws tsaug, peb tsis pe hawm nws na. Peb ua rau dab tas li na. Nyob los dab, tuag los muab taw ncaj qha rau dab teb lawm ntag. Tsis muaj ib haiv neeg muab neeg taw dab teb li peb Hmoob na, nej pom los? Nej xav saib yuam kev los tsis yuam kev mas? Yuam kev ho. Kuv tsis paub nej na, tab kuv mas kuv xav tias yuam kev lawm na. Ua cas yus nyob los yus ua dab, yus tuag los tseem muab ntiab rau dab thiab mas o. Tsis yooj yim na cov kwv tij na. Twb yog li no es kuv thiaj tau los sawv ntawm no tau 16 xyoo no. Thov tso kev ua dab tseg na, los cuag Tswv Yexus koj thiaj dim na mog. Los cuag Tswv Yexus, ntseeg raws nws tej lus qhia. Nco ntsoov Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6. Malakaus tshooj 16 nqe 15, 16, 17, 18. Mathais tshooj 3 nqe 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nco ntsoov, nyob rau hauv Lukas tshooj 3 nqe 16, 17. Nco ntsoov na. Nco ntsoov nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16, nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 6. Nco ntsoov cov ntawm no ces yog lawm. Nej yuav tsum paub tias plaub phau Vaj Lug Kub uas yog Tswv Yexus hais ntawm qhov ncauj es lawv sau, yog Mathais sau, Mathais, Malakaus sau, Lukas sau, Yauhas sau. Lawv muaj tsib tug characters, tsib tug uas nim no los sau Tswv Yexus cov lus Tswv Yexus hais. Noj tsam ntawd los yog tom tshwj xyuam ntawd ces yog cov ua dej num. Tes hauj lwm ces hais txog dej num thiab hais txog tus ntsuj plig, Tswv Yexus tus ntsuj plig los tshoov Yauhas siab sau rau phau Tshwm Sim thiab tshoov cov, nim no, nws cov thwj tim sau lawm xwb. Muaj ib co hais rau kuv tias, xib hwb, ua cas es nej pheej tias muaj ntsuj plig, es niam tsa tes rau ntsuj plig ua li cas qhia? Kuv tias koj mus nyeem nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 2 nqe 38 mas. Kav tsij mus nyeem, nyeem no ntau thiaj paub na. Yog peb tsis saib Vajtswv txoj lus peb cas paub qhov tseeb lawm?